Pamirsa, Panglima Kodam 9 Udayana, Mayor Jenderal TNI Sony Aprianto nugesang indik pangrincikan konferensi G20. Pangdam ngaptiang para anggota TNI ngulenang pisan ring kawéntenan parikrama internasional puniki mangda sida mamargi antar. Pangrauh Panglima Kodam 9 Udayana, Mayor Jenderal TNI Sony Aprianto, kasarengin jajaran kasanggra langsung olih Komandan Kodim 1619 Tabanan, Letnan Kolonel Infanteri Ferry Adianto. Pangdam ngawederang, yéning anggota Kodim sané pinaka aparat kawilayahan prasida ngicénin selah pamargi ring sajeroning pikobet ring tengahing krama, antuk maprakanti kasarengin instansi sané mapaiketan ring wewidangan suang-suang. Mangdané swadarmaning pokok TNI sida mamargi tinas tur antar. Pangdam ngaptiang anggota Kodim 1619 Tabanan madué semangat ngamargiang amongan sapisanan ngraksa kesehatan angga sujati suang-suang. Napi malih ring galah pungkuran, muatang pisan kahanan angga sané becik. Pamargi event internasional G20 molihang uratian saking samian anggota TNI ring suang-suang Kodim Kabupaten Kota ring Bali, rumasuk Kodim 1619 Tabanan. Pinaka utsaha nyokong acara inucap taler muatang panyarengan saking Polri, pemerintah miwah samian baga krama. Pakibeh kaon sakadi teror ring konferensi G20 anut saking pawarah saking Bapak Kasad, Pangdam nugesang sampun nglaksanayang simulasi. Sudah kita siapkan. Jadi G20 kita sudah siap. Kita kemarin sudah ada kunjungan-kunjungan dari Panglima TNI, kemudian dari Menko Marinves ke spot-spot G20. Kita sudah siapkan, kita sudah melakukan latihan-latihan pendahuluan. Kita sudah melakukan tactical floor game, untuk yang dekat ini adalah GPDRR. Tapi itu adalah gambaran kecil nanti untuk G20-nya. Kita sudah melakukan latihan-latihan, kita sudah buat simulasi-simulasi, itu sudah kita siapkan. Ya, aksi teror itu tentunya kita antisipasi ya. Kita antisipasi, kita khususnya teror ini kan saat ini ada Densus 88. Densus 88, BNPT, tapi kita selalu berkoordinasi. Ya, Babinsa juga sebagai mata dan telinga kita yang terdepan. Ya, sehingga apabila mungkin ada hal-hal yang mencurigakan, ya mereka akan Pelatihan para prajurit tur nyiagayang selah pamekatan khusus pinih becik ring pamargi sané pacang kamargiang bulan November sané jagi rauh. Artaya, Bali TV.